Karibu sana Roba Makubamba. Nashukuru sana. Kisii bro. FM ndo nyumbani. Nashukuru sana. Hapa bro. ni kama home tu. Igege ne ne nka yao. Nashukuru boss. Imekuwaje lakini? Niko fiti bro. Ehe. Niko fiti fiti sana. Yani Yes. nashukuru Mungu manze. Lakini kotabeke ne ng'anche togotera uko sana by the way. Ehe. Aseng'encho enchira mwa soananete pamoja na, the na Guardian eh? Na ukamworoki gucoka mubundisike gusieke na kiabwe ntoge gukwana na enchira ago gukwana pale yani nogotera gete gugoseni sana Sana sana. na ande gokwena nogosemeria Nashukuru sana bro. imekuwa safari mrefu sana kare sana kuwa maiga imekuwaje lakini Mwaka no, nadhani na last year. Last year niko hapa. Ehe. I think last year narenga gaiga. yes Last year narenga iga before elections I think. yeah before elections elections inji yakobegete busy sana Chiambegete busy. I think but ni enga kiye campaign I think naringi chetaiga. Ehe. Ah, yeah, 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 I remember ngakirie campaign na nalikuwa ashitega iga. Eh, safari imekuwaje? Safari imekuwa fiti bro. Siwezi complain. Ehe. The moment naanza complain nitakuwa na make God kuwa muongo. Ehe. Eh. Iko Nyasaye na no, Nyasaye no mwene. Asenche, Asenche has been has been faithful. Yes. Amekuwa amekuwa mtrue kabisa yani. Ehe. Eh, kabisa kabisa. Buya kigima buya kigima. Wancho matekere bona iga tuchagete show live gaiga pamoja na Makubamba Robo Radio hiki giga se studio turakuona mangana abere atutoga iga hapa na pale na safari ya muziki bado inazidi namna gani? Oh yes. Ruba Makubamba abantu abange sana bamahetenga na kile safari ya siasa hapa na pale Eh. Roba Makubamba ngocha aringe nera abeshe ya holder Umeniona Kisii? sijakuona Kisii Umeniona Kisii. Ehe, inakuwaje Tuachie swali hapo. inakuwaje Kama hujaniona Kisii, Ehe. jua lazima mimi ni shareholder bro. obisi yaonererie Tinda itiko kwa na bone. kwana alioka Siwezi ongea bro. Umeniona nimetoka, nimefika nje, nimerudi. nime- yes Mungu anasaidia. Mungu Mungu anasaidia anasaidia. Aha. Kitu najua na mdosi ni that hata ichukue miaka 10 hawezi kukusahau. Yeah. Takukweba. Yani kama umefuatilia historia yake mdosi akisha kupromise kitu ni hivyo like wekakore. Eh, so nebambari bari score bange I believe nga Nyasaye nomia and with time tuko na hope like lazima asotkero omonto Aha. eh, so nakinata banga tindi gokwana kende onye tinjo gosiga emine tinga either nanyorere gose ning'endete ko hunt ang'e na obisi yaye nogochezera ng'awe gochezera ng'a bokiagera naro bagoteba ng'a fimbo ya mbali ya winyoka lazima Kweli. kwetu somewhere hapo karibu Eh, kweli aha buya kigima because ndo chingana king'ang'e bado tore konyora magana maye nteto bado uratukuneria because ntoro chingana kiayo manyene buno musani kurwa soro gongo rwa gusiga iga na bono iga gwasoire mpaka international ensemeli yao yo mtandao ensemeli ya YouTube you performing so well a secret ne labda maybe gochia soma sani labda pia uko ore siko gari nero utagete na nche YouTube yana na ngonja groove na ya Makubamba roba inakuwaje secret ni ipi sijui acha, acha nianze na siku hizi unajua imefika generation ya yaito yaikira sto chakira kwa gokwana ng'a ni god Juu bana utasema ni god bado kuna vile watu wanasema kuna kasiri fulani eh. But for me tinkogotevinga nimbwate secret Yeah. secret neringa at least ukifanya kazi mzuri na una relate vizuri na wa fans wako Yes. yani boka banyene Uh-huh. nabo bakogera obomonto Yes. because mnanche you realize I rarely tindiko release muziki back to back mna bande Oh, yes. but bado kuna wale mafans tu wamenishikilia sababu ega singokora e gap eri ntenenete gatigati kuna hiyo gap nime bridge yenye e gap nere muziki ogusiyo oborete Yes. that I am in Aha. That gap I think ndio inafanya mafans wamenishikilia alafu Yes. kufanya clean content most of the time Aha. Ni kitu ya maana sana ni kitu ya maana sana and to me naweza sema tu ni mafans tu wakiamua kukukubali ni hivyo na wakiamua kukuangusha watakuangusha vibaya sana Vibaya sana. nadhani umeona vile vitu wapen huku Eh, nje eh, yeah. alafu mimi si mtu wa kiki Yes. kiki itakusaidia ndio kidogo but kidogo ita Aha. najua tuko live wale watu wanaangalia tukijipanguza jasho tulianza yani, tulianza na moto tulianza na moto hapa ndani Yeah. so Usijali, tuko sawa. Tulikuja shughuli kukatika. Kama uko nyumbani pia mziki ikikubamba katika tu. Yeah. Usiogope man, usiogope. Nyenagana kintore live ensemeri ya YouTube ya Kisii FM Digital nabo igo ntore live ensemeri ya Facebook Kisii FM 94.1 nabo kugenda gari mwancho mategeria watch show live. By the way, Makubamba yuko live na kile gento kile safi tena sana. Makubamba bona igekero tugukwanira about omosikio gusii ayo manyene nkuwa gwatebangana ki omosikio gusii noborire gento getinaga abo nona gwachete ne gap yuganye feel. So far yoroche ng'a nki omosikio gusii ogoperform na abasani abagima bakorwa ase orogongo rwa gusii? Niruhusu nkwanega. Muziki wa Gusii no monene sana iska. Like nimetembea at least unajua. In the whole country na outside country kidogo. I can tell you umuziki wa Gusii no monene. Maybe into abasani ba Gusii totamanyete ng'a nabanene tore iskari. Yes. Like muziki ya Kisii ni kubwa because apart from abantu komanye mbarambamba, people know of clean music ya Gusii isika. Because when you're talking about Gusii music, they'll tell you ntumanyete apart from omonto imogoteba ntumanyete muntu gete. Omonto no science is a big name out here. Like in all tribes, you understand? So ukisikia umeenda oso gusembo kamba onyore ng'a omonto naro gwatuka kurugusi ogende gusina saba iko gati omonto naro gwatuka, it means we are doing something. Egento gioka tu mafuta makego tubwente commenta and then tomento obomo bokega ase ase art ya Gusii ntu abanyene, then tutakuwa mbali because I know I'm dreaming of a day egoikera Masai nkorangerie gig stadium na ichuri abantu batebe kuri bakalirere soka. Unaelewa? Naelewa. Hiyo ndio dream niko nayo, like kama inawezekana tu na toteba nga tu ese baona gati ngonyara ko achieve. Goiko But there are obwatana those n'abantu. baby steps. Lakini ntumna abasani bagusi because I can tell you ase baona and I'm not afraid to say this. Na kongu sana na tocha twins people togotera ama bagusi totebe nga nkorangire toro moige stadium. Abantu bache baichuri, you know. Ase ngencho egento getang'ani support system nere tutaraegwa na some of our fans. At the same time ntu abanyene njera nere tukwe handle before our fans ekogera ba feeling bantu abo tigabanya gotuma tuma gocha, you know. So there's something keborete gekeigo and ase nche ndatebanga na mafuta gete kerisi gete gekeigo togwaka ase those corroded areas, alafu onyore ng'a twakinire, but muziki ya Kisii inafanya mzuri sana. Abo ase ensemo eywo gwatebang'ana kia mafuta narorora atekeire amentu. Na mafuta komentu pamoja na abarai baito gose? Ase nche egento ndatebe amafuta atakeire komentu ase bono iga, it's buya buya support bro oise kogenda gose central kwagenda, if there's an endorsement ya gokorwa ase omonto okoegwa deal eri endorsement no omoteri korwa central. Unaelewa? Yes. Lakini kogocha gusiga iga endorsement gete gegocha iga gose ne company gete gocha gusi, lakini yarusi omonto omoteri Nairobi acha komubeke billboard bosongo. You see, as an artist, people expect a lot korwa sore. Bantu mbatagete quality video, they want quality music, mbatagete persistence. Lakini onye toranyora totebe gose endorsement ye gokore oegwe deal ye gose oyo moino, you know, totebe gose naye Masai kwabe kwe billboard bosonga. Someone that looks up to you gose ane role model yae will want to work even extra hard nere enyore gabo. Lakini kegotoka every time onye gose ne advert ya totebe gose tingtageti gwatura duka kiagera mbaka Mbaka neti. One of the big supermarkets around, okonyora gose ne advert yabe koranie TV, event yabo bwate bosongo, lakini advert ikoranie TV abantu bagotume kuna abantu bare bakuru Nairobi, you understand? Yes. So negente egekong'u for me, maybe egento ndatebe maybe amachiko, because the other time ekero narokwana president, you remember riria are korigia chikura iga, I told him if it's possible, if it's an ad wente gokorwo ya Gusiland, tiga abantu bagusii baegwo that benefit. If it's egento gose nekia national, let other artists babwate that national outlook na baro baegwo, you know. With that you will be promoting growth from all levels. Lakini gokonyora ng'a kere egento kegokoreka gose getakere kolaunch gwega, people get abakorusigwa Nairobi baretwa barusigwa gose ng'ai baretwa, will never grow. In other words, intwe abanyene ntobwate go pull up our socks muna muna abagusii ritang'ani. To insist if we are being given a raw deal totebe yaya ntobwatane intwe abateri korwa gusii ibo baranyare gokora egasi eye. Right. Elewa. Buya kegima. Buya kegima mwanche omotegereri iga iga ntete toraranyore amang'ana amayia ase enchera y'obweng'e tomanye koirana gocha. Lakini rende before that eh, eh, Roba Makubamba abanto abange mbakoroche sana naende ngwakora egento ekio naende nonye nare gocha mbakoroche gogokwana motu ye president. Abanto abange mbabwate ewish eyio ng'a naki Na inche rituko erimo ng'egwe ribaga nonya ne edaika eyemo nkwane egento gochia ase president. How was the feeling by the way? Uh, you know bro it's, it's one thing Ehe. gokwana ne president one on one Yes. and it's one thing a president gwanchera ne egento kwamotebia Because namoroche nagasakara na kalamu akonya Yes. korika ebinto Ah, biria kare kware ngaki- gokwana. ngaki eri was a deputy president Yes. uh, i remember by then nilikuwa nimepiga deal na umete goika nayo bo mong'aini so nakire deal ne, ne dj namoteire beka ogotera gete standby Ehe. so when i got there ekero nkomokwanera Ehe. i wasn't really sure gose nanchera negento nare komotebia Aha. but funny if you've been following ebinto namotebetie about art Yes. na ebinto bigendete koba implemented na omowaziri na mwamba and all eh, the art fraternity Aha. like let me say 60% of the things namotebeti Yes. are, are happening Aha. and uh, okomosaba kori namosabete ng'a ogotera oko nabo kogotumeka for the campaigns and the, uh, like he accept actually that evening okang'ea gotumeka the whole country Yeah. to me it was an overwhelming experience nta tinkonyara go explain in words and uh, apart from that even during the campaigns ere goikera kogwa identify korwa ase abanto gati na kogotebi kwambwatiri mono ng'aki you know it, Uh-huh. it's just something else Right. something else O- Yani obwansumboro ase omogusi yani. utamu yani Eh. Kuna utamu fulani yani yani tumaithi okay tumaithi gose gose inu omuziki ngochora obatigatigi enchera ogontigatigi omuziki ogusi Toyorochi aya buna ototigatigiri iga iga enchera. Ntori konyara goikaransa. but eh, for the first time eh, eh, nero interview nachire ye radio station Yes. that uh, tangu niingie mpaka kwenye tumefika Ehe. etuteneine ebirogo nabo biro etari ng'a birogo mbiyo ebirogo ebi mbiro lakini ebetere tutenene because enchera enche it's hot man It's hot. yani Eh. muziki muziki kukatika kukatika Yes. but watu hawajui pale nje Eh. unajiongezea miaka bana Kweli. Eh. Kweli kweli Endelea kweli. kukua young Kweli. Ah, bono ekero bado tokoiranaga iga turarakwana magana abere atatu mwanche omotegereri nyora ng'a bado ntogendererete chidaeka ikomi na kianda chia botegereri igoro chisa kianda Segene yo musawo mwancho motegereri bado Robama Kubamba yuko ndani ya studio iga togokwana mang'ana abere atato na bado nyorang'ana ki ntochika igoro chitsimiga igo nyare komokwani nyore kobwata eswali gochia asare na bado atakujibu now uh, Robama Kubamba sinaro twatigera agaria ase egento gebwente gokorwa enchera amabuta abwente kobekwa uh, erinde nari no gusiga iga uh, abana baito bagusiga iga gose omosiki ogusiga iga noro okine Ah, tiga ng'a torarachakere kwanza korwa ase county government ya Gusii ng'aki oroche ensemo yogo support ebiegwa hapa na pale kuna mm, kuna kitu wewe umeona ng'aki amang'ana are uh, to me you know saizi kila kitu ni digital Aha. na hata kama hata kama ngaki nyinge turi konyora turi gusi gose no turi egento kero kinde very sure nkeri ng'a i have seen county government ngokorera egasi engiya Aha. na mono ase chifunction chia omogavana because eh, bro kento nkeria ekiya buna omosani gotenena gotereria omogeni gete gose omo- omorai gete na omorai oyio amwa govibe ase ogotera kwaye Yeah. and that's what i've seen in omo governor Simbarati Uh-huh. anytime gose Babji gotenena gotera Yes. anajua namanyete Uh-huh. pimera mokaye uniform Uh-huh. onye nkudu otenena tomorrow teri promising you know Yes. onye neriranya riatenena so it means Uh-huh. tuko na hiyo support Okay. lakini sasa kwa ile support pia nyasaye ase gwancha Yes. tiga to uchumi yabeire enchera gete Aha. tiga gwakana abamura abachire bwikomi Aha. tema babe batirerie egento gete iga Yes. at least mtu apate elfu hamsini elfu mia moja agora akang'omba akorigeria oteba ng'a Aye, mosi. eye iga narangerete Yeah, county sigete. igakora egento gete I believe hiyo itakuwa kitu ya maana sana Aha. but support nimeiona iko yes Right. Yekegema. Now togenda nga ase national government. Uh, twarora gento gia talanta pale hapa na pale. So far so good yae ng'aki oroche the national government ng'aki go perform na maybe ase ogosira ebiegwa because ngwateba ng'a naki ase ebinto biria gwakwanete moto ye president eh, ebinde nabio bono iga bono buna omowaziri Ababu Namwamba agoko agokora bono iga ng'aki aye oroche uh, as, as a national government i can uh, clearly see naro ne like bono iga ebinto nko fall bire into place. Yes. Kero yachakerete ritang'ani naria ebinto bitarenge boronge, Aha. but bono iga after president yakora reshuffle ye ministry, Yes. agachange some of the roles gochia ase Aisha Jumwa, Aha. and I, I think bono ne nkororekana ere ng'a this talent gochia motwe mpaka echigoakana. Yes. Because engaki eria I think Ababu iga arenge burdened na ebinto ebinge. Aha. And with that I, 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 I really I highly congratulate the president ng'a he did a good thing ko, ko divide those roles Yes. nke chigende ase gochia ase Aisha Jumwa Aha. nke chitigare ase Ababu na Mwamba with that Yes. because togotebiwa ng'a no man is an island togotwara ebinto bionsi iga iga Nekeene tagotenera bado. kwagacha ebitii atenenere amang'ana emepira atenenere amatero akore ki so at least mbuya aibagete bike Yes. and with time ogosaba kwane okonene nkori ng'a Ekiagera nkoigwera abasa abasani tokorera sana about amang'ana y'ebesa ekorwa ase MCSK na binto binde. Nyasae anche gochia motwe iga, Yes. if we get a way, because at least twawakire na the Presidential Music Commission twarorire enchera egokora, enchera ekoremit Yes. chibesa gocha ase tore some of us ekero twairwe those, those events, nere better off. I believe they are almost done with the data database and go correct data ya abasani bonsi pi ba Kenya. If it's possible nonya royalty collection Yes. eira nase bare. Aha. I believe they can be held responsible. Kobua omogaka twasangerere 65 million korwa Gusii, Ehe. korwa ase amang'ana ya omoziki, ebinyozi nini ng'a MCSK chikogenda, Aha. lakini ase abateri ba Gusii obabori mbare ng'a bagocha banyora 2500 at the end of the year tibaiyo. Aha. You understand? Aha. Because you don't collect over 65 million korwa korwa Kigusii engima, at the end of the year kwamanya gotomera abanto 2500 shillings. Yes. Na 27 bob chiokorusia. Aha. Kore, iga ere so humiliating. Lakini ekero okorigereria ebinto buna Skiza Tune, Yes. they are doing well. Aha. At least nkonyora tore ke egento every month chietaneti chibesa chikorwa ase MCSK. Okay. MCSK collects a whopping, yani a whopping amount of money korwa korwa ase ke kere county. So for me, amasabo amanene mono Nyasaye anche because yeah, the government is working. Ehe. The same way president yatebete ng'a bono totware a centralized, centralized collection of revenues chia chia serikali Chia goetera serikali, pay chia bill serikali, eyemo, aha. banche na ase abasani na intwe totware centralized. Yes. Ekero na omosani ekero okobeka ebidii omanyete ng'a at the end of the month nkonyora nde royalty chiane korwa ase gete. But hii yenye tunaambiwa MCSK yasangereria riria mwakire eriogi yarangeria abanto gete baria bamanyire Ehe. baye gokende bakira. Aha. I don't think ng'a ngokonya kere. Okay. By the way nakoigure gogwakire koko PPMC. Ah nde torarakwanera about ah, ng'aki okonyora ng'a ng'aki bago conduct interviews chiabo. Ng'aki bare unique. One thing I can tell you, Aha. onye kiombe nkere gia serikali kere very open Yes. is the Presidential Music Commission. Aha. Those people ngocha bare no mono ngocha bare batwara talent ta, ta, talent academies ndachiroke Yes. For every like almost every county. The last one yabete I think yarenge ya coast. Aha. Ngocha bare I believe noinyorete ngaki bachete are rituko gochia gosoera mashujaa barangeretie abateri bonsi abateri bande bagateba na abanene mbagocha those interviews you know. Yeah, yes. So when they come for the auditions Aha. gotaka komanya ng'a nomotero because naro you know abanto ogocha gotereria na abanto abanene at times nkonyorore their presidents bakorwa chinse chia isiko bagocha Yeah. batakere goterigwa so they have to give quality. Aha. Ekiagera in all national celebration days nkonyorore babwate at least 20 minutes non-stop ya entertainment Yes. and so they have to give quality Aha. ye kwere- quality in terms of performances Aha. so they have to look for the cream at the same time ngonye koro ko what a talent you're doing clean music you're doing a music yoko oko oko promote amang'ana a unity amang'ana ayo omorembe bwensi and all that you, you're the kind of person bakorigia tari meaning ting'aterera ting'otera amatera ai but if you have talent and they identified be sure goika oegwe ribaga riogotera gare So they, they go around ngokora bare scouting ya talent bacha batwara those auditions after gwa qualify Yes. you get to those trainings bagocha batwara after bakorire nabo okonyora ng'a mwaeirwe recordings deals ibere isato mwarekodia amatera aria Yes. goetere platform yabo ye- yekorende the, the, the online digital platforms chiabo chionsi pi you get to be known for Okay. instance bono yakorwa Gusii I can tell you we have so many artists barure Gusii Yes. bajoinire PPMC because they have talent I Yeah. can talk of La Vista I can talk of abasae baria kwaroche twaterete the 12 of us ngaki ya mashujaa Yeah, akina And Magide still, Samis. eh, bado kina Be, Forever Young walikuwa wamekuja hii time ya Yes, nyuma kina Faith Stan unajua so it means tari banto babwate babwate gwancheri konde gwensi Alright. and they don't call ng'a bono ng'onye bandangeri event eye naende bandangeri eyende naende bandangeri eyende you know Yeah. they have to give opportunity equal opportunity to other artists because we are thousands of us Okay. it's your unique gift erakobeka isikari bagenderere kogotumeka mono Right. Yeah. Nice one. Buya kabisa. Kabisa. Eh, ekero gwachaka ekero twachaka interview gari eh, ngwakwana about ng'a naki abasani mbabwenerete batware obomogete na actually PPMC eye iga yabegete abasani aba amo yani ekabareta amo enchera gete naende bagakora egasi ase obwamo Yes, yes. na korwa erio eh, ntwanya korora naende abasani aba gose bachire amo more than maybe five naende bakore something eh, big inki Ah, Amaete bro, Ehe. eki timanyeti gose naki enchera ndakeraneri nebe boronge, but uh, allow me say this. Yes. When people unite, Yes. something big happens. Aha. Ntagete nabo okoba kirori na inche. Yes. Korwa ba, ba, PPMC bachagete ko unite artists uh, the whole country Yeah. gokora amatera aria a- a- yani yobomo abanto abange amo Yes. There is no song yanya gosoka Kenya engima enene Aha. buna Simama. Yes. That one you can bear witness. That's Ile ni why kubwa. that's why in every national celebration day gose any event Aha. ogotera kori goika koboge because La- aha. it's people who came together bamaete ng'a they are doing this for the love of the country. Yes. They are doing this for the love of the art that they own. Aha. Lakini bono ekero togoika twa feel ng'a twaikire twateba ng'a Gose Masai nkogosaba ekolabo gwante ingoakana elfu hamsini. Eh. Gose twensi no understand. Eh, Gose busy. nkorangeria gotore event gete togende twensi amo gwateba ng'a ore Eh. iga agocha otware obwereri tomoreta you know. Yeah. You're breaking that unity and with that you can't do it alone my brother. Mhm. Enchera nere enchera nere ndanyare koimokia ecrowd otanyare gose enchera nere oraimokie ecrowd Yes. ntanyare. Yeah. The only thing that can happen is Tokore egasi eye amo, Ehe. aye gokoimoka riria okoimokia abanto bao estyle gete kwabatiga-tigi bagororoka, Yes. ngocha nanyora ng'a gwatemire kwara, na inche nagende. Eh. But if you want to do it alone, you won't go far. Aha. You won't go far. So and I, I'm, I'm looking forward to a time torache gocha amo muna abateri ba Gusii sana sana sana. Okay. As much as kera omonto abwate the different opinions about why they shouldn't come together gose why we should come together. Yes. Torache amo buna abatari ba gose, Aha. tokore egento ase oboamo and mono mono toche amo koharmonize amagori ye chi event isika. Oyo Because oyo ng'o oyo okobabeka amo? I believe bono iga bono iga I can tell you I'm sorry to say this nabo erageche abande isiko aria because nto kera omonto nabwate ntobwate supremacy battles kobwaito Ehe. but I strongly believe abateri mbare ba barenge barenge abanzilishi baito korwa mapema Yes. of which some of them kera omonto iga achenchetie enchera ago ago operate Ehe. right now ntobwate i don't know whether you're in that group ya abasani abasani fc ilikuwa ni kama ni Eh, football yeah, club but under leadership ya nyareso i believe ng'a tose koba ng'a ntwatwara ntwatwara enchera Ehe. tochakere that conversation there Aha. Nabo gekoba egento ekiya because bono ekero omonto nare busy yes lakini econversation echakere abwo goetera Nyareso Ehe. ase intwe tokorora Nyareso buna elder yaito ase Aha. this art Aha. because no nanga mogaka ase tore Yes. ase ase bono abanto aba ba kizazi kipya I can say Yes. tindaeti gokwanera abanto ababugi ba ebita ne chingero and all Aha, that. yeah. but for us Aha. so that if we can begin that unit of purpose korwa abwe Yes. tomanye ng'a ase ki tok okonyora tokoenda astray why should we why should I ng'egwe event eh, Masai ekero ngotebiwa nkorangeria ntebe ng'a aya rika nkorangeria Masai tiga maybe ndangerie ndangerie gose na MC Dudus kiagera Dudus nabo tokomoa chiribu ibere Masai iga agosaba 20 understand let's let's get to start this discussion Yes. at least tomanye ng'a norangerigwe ng'a onye nari no event Aha. tobasa konyira okoba bakorwa chibesa chinke at Yeah. least otware otware ng'a nobwate estandard yogoakania Eh, yes. because eki naki egento kegotoita mono bono iga isiko iga Okay. Buya kegima. Now, by the way, riswali eri iga eh, nakororire chi events chinyinge hapa na pale eh, na enchera ogocha kwanyora chi event echi iga nokoba ya egasi yao engiya I believe that aye omonyene buna Makobamba ongotaka ore kwaigora estage gose ogotaka gwakora? Bro mimi mi niko versatile kwanza sitakangi kumaliza unajua wacha nikwambie bro Eh. ngakite yo ndatake ng'ende event Eh. gaki abatari bari gusia abanene na abange Eh. inche bana bado niko somewhere hapo chini na niko humble Ai, na bantu ebimbo mutang'ani yani nkatendereseria abaka bagochaka Eh. bro mimi napiga kama jana nilikuwa CJ Eh. mimi ndio nilikuwa mtu wangapi nilikuwa mtu wa pili si ndio mm-hmm. nche omonto kabere na ilinifurahisha sana because you see again mm -hmm. ase narora asoe crowd geto feel ng'a gokiaba ekere enchera gete mbaracha Eh. if I'm given an opportunity yogochaka abanto abachangamke egere abaminto banyore ribaga rioko a good, a good platform well and good. Basani abange sana mbangete because buna nche MC eh, sometimes ekero nkogenda echi event echi iga chia abasani aba iga igo okonyora ng'a naki omosani akorara amonyerere ontebi ng'a naki gaki ondangerie oywo bwa omoerio gose ondangerie oyo gatigati. Inche tindigo actually ting'ancheti korangerigwa omoerio. Ehe. If, if you talk to momura abamura mbare bakorokwa mkisii ni mkisii Ehe. The other day babwate a very big function ya abagusii Nairobi. Yeah. They wanted kombeka gochia omoerio bro gaki tingo perform after tingo perform after yani tingo perform after Sagera aperformire Yes. gose perform after Ong'eng'o gose perform you know kuna ile heshima Eh. juu hawa ni hawa ni mababa zetu kwa mziki Unaelewa? at the same time mimi tingo tingo takanga enchera nere yo omonto okobekwa eclass kia obosuperstar igoro igo Eh. tari, unajua chibana omonto iga omang'ana ya obosuperstar igoro aria tintageti Ehe. inche ng'a chinsa chinga onye ko like nontebi nsa mbili event egochaka naye ogochaka Right. bro mimi niko hapo yani nipige mziki nitoke ni provided omonto oria ngoperform erimo 101% nini eh, delivery Okay. lakini akigioka ekiasende Nice one. Omanyete bono iga uh, actually ekero twachaka interview eye iga nango twago introduce buna the award winning artist korwa chinsemo chia amache ng'umbu Dear Awards. Kwanera about Dear Awards ne award kwareta korwa ng'umbu gocha gosiga. Ah, ah, asante manze Yes. egento egetang'ani ng'anchere masai ntebe mbuya mono ase omonene nyasaye Yes. Ah, ase ogwanchera supporters bane Yes. bang'akire chikura Aha. because abo bare goika bakoru chinkoro ching'omo akorora erieta riria orituma Yes. but uh, goikera ng'a supporters bane ekero nomination chiabete nkabatebia nabere nominated Yes. the kind of comments the kind of messages chiare gocha inbox they were so encouraging Aha. and ekero ekerete ng'a voting lines chiaigoreirwe i didn't know people were waiting and uh, you'll allow me uh, Nimaete supporters bansupportete na abange sana. Yes. But allow me say just one thing to one young man. Omomura nare okorokwa Kevo Shine nomoteri mbono agochaka. Yes. This boy took an initiative yokogenda chi university chiaito aiga. Aha. He gets you with a phone ogotebi one of us from Kisii nare nominated. I want you to vote. Yes. In a day that boy could collect over 50 votes korwa ase abasani baye. Aha. You know. And many many other people ntamanyete because for him he could even send Yes. like si ati mtu tunajuana or anything but he felt like this is one of us we, do, we should do this Yes. and then the kind of messages nakonya korwa ase abanto bande that uh, we we bringing this home Uh-huh. so so many fans so so many friends out here abanto otamanyeti omonto agocha goteba ng'a Maana agwakerete ekura this number of times. Omonto omonto abwate chiemail mpaka isato inye Yeah. just for the sake of bringing this award home. Yes. So for me I'm so humbled ng'a nchere ntaikere omonto ng'akerete ekura mbuya mono onde bwensi otebetie oyo mwabo ng'a gaki tomwakere ekura mbuya mono. Yes. It's an honor kowin award etari etari just ya, ya Kenya Yes. a worldwide award Yeah. muna D Awards. D Awards iga ere award ego ego identify uh, unique talents out there Yes. abanto bakorire something for the community uh, neba bare isiko y'ense Yes. and uh, koba, koba recognize na kobatebi ng'a mbuya mono for what you're doing Okay. and for me that was a huge platform Right. Yes. Eh, eh, award kwarete eh, naki ere? uh, igo ngwinete the entertainment award of the year Yes. and uh, I, I don't know why I didn't even carry it here but it's a beautiful trophy like I, I can tell you ne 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 negekombe ekiya sana Ehe. Eh, in one of my cabinets nyomba Ehe. enatebete ng'a tindi gokebeka ase emeng'ete ngokerete ase enyomba ya baibori ekegera na omoziki ochakirete are Yes. bari nabwo abanto ba Ogotera kwane ogotang'ani bagotengerete. Ehe. Oyio ore akang'werera okona korera ng'ee omoibori okobwata onya gotenga iga you don't know that that Eh, music. aha. Okona gotenga that's music. So Ehe. nkateba ng'a nkoyebeka ase ecabinet ase omonto kagocha nyomba omanya ng'a iga iga Yes. egento eke iga like it's, it's just for them. Okay. Dedication that, that, that award I dedicated to, to them. Nekwenda engiya sana. Right. Buya kegima na koruga iga togogwakera chinkobi by the way because ase ne- eh, omanyete iga egokoreka because of uh, egasi eria yomonyene ogokora na egasi eria yaitabiru. Now koruga abwo twakororire gogo perform chishow chinyinge sana pale uh, um, juu omanyete omose abasanii abange sana koruga iga babwate endoto yokogenda America na barabwo baake chishow ororo. Eh, koratwange experience ki yao yogoaka chishow pale majuu na goakera abanto bare iga aria chishow because tuliona una trend pale eh, ilikuwaje safari ilikuwaje? Ah, ilikuwa fiti bro. Ehe. Unajua nilikuwa nimeenda chini ya maji, sikuwa nimeenda Eh, muziki. eh, Nilikuwa nimeenda tu shughuli zangu kidogo mbili tatu. Yes. And It happened that engaki eyio narinde ninde nominated for the awards, there are events that were coming up and specifically igo nchiete aria go attend event like there's one major event ya abagusia ekorokwa Minto. Yes, yes. That, that's basically what nachiete ko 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 attend. At the same time nkagenda go attend the D awards because I was nominated. Yes. And out of that Nanyorete platform ya ogoperform major events. Yes. Ti- tingoteba ng'a there were ng'a ne eve- each event negete abanto bakamanya koorganize. Aha. All the events now performete iga richiarenge corporate. Aha. I didn't perform egig erabe ng'a ne ekerabu kia organize. They were corporate and you know for corporate events you need to give corporate performance. Yes. And for me I think endairaneria Nyasaye mbuya because out of those many corporate events na performete there are so many linkages that linkages and connections chiare go come out of it. Yes. Egento kero ki ndagotebia abagusii baito are doing egasi engiya sana isiko aria and the only thing that is required bono iga no ko amplify what they are doing gocha ase riroba ria gusii abanto bamanye ng'a nki abanto bagokora isiko aria. Yes. For instance talking of talking of Minto, Minto bono iga ha ige ne foundation ya gokonya abanto from the needy community korwa gusii iga. Yes. Bagenderete go foster for obomo bwa omogusii koenekia ng'a at least ebinto abagusii baito bagokora isiko aria can be amplified gocha gusii na gusii nere echange ebe elevel gete. Yes. Without overlooking development issues chire chire ase county. So they're seeking for partnership naende probably gocha konyora kanya ase ogwancha bagocha go seek partnership maybe nonya ne eredio eye na iga. Yes. So that we promote a culture ya omogusii because you know bro out of ebikwende chia UN ekegusii eke eke ekerigereiri koba ng'a ngocha gosira ngocha gosira kere by 2050. Ehe. So ng'a onye ntokonyara koba the bank gati aiga ya okogacha ekegusii eke na gosomia abanto bo inki ekegusii kere, Yes. then it means buna ecommunity ngosira tore. Aha. And for me I was so happy ko attend those forums na koba koba entertain and as I told you buna twachaka omoziki ogusii na omonene sana isiko aria. Yes. I can tell you mwanamuziki taiyo nonye na oyo ogochaka bono iga, Ehe. matera aye atari gotegererwa America. Ah. Like what mpaka okoborigwa oyonde ocha goteba ng'a kai Ehe. ah, no- noyo ng'aki Ehe. And, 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 and I'm so, so proud of abasae abange bagochaka bono iga. Yes. Again, na inche I have that ear ya ogotegerera ogotera kwa omonto na feel ng'a ogotera oko nokuya. I'm, I'm hoping that we'll get people baranyare koba support out of the many talks twatware na abanto aria and with time I believe ng'a Nyasaye ngwancha are omoziki oito oblow. Amen. Amen. Ntobwate eh, ntobwate egento ekio gose iga getogoteba ng'a gose music to the world. Yes, yes. Na na ne- nekene ng'a omosiki oyo iga noikire ense engima. Eh, nekene that, that, that one I can attest. Yes. That I can attest. Bro, kuna watu wanajua muziki ya Kisii kuliko vile tunaijua. Niko sure. Ehe. Aye rende nokoba ore radio nabo okonemwa abasani goetani ishirini ba Gusii. Eh. But there are people Barobwo yaani karwe egasi, Ehe. abana baye, na efamiri yaye, egesongo na ebi na chiluga chinde chigokwanwa chikoerera gesieri. Buna ogotamboka gosoa nyomba, na Ehe. ekegusii kegokwanwa. Na the only way baranyare gokwana ekegusii na ogotegerera amatera a Gusii. Yes. And that's how they come to know of all Gusii artists. We totwe torarabeke egento ekemo iga iga kwanza eh, alafu korwa iga abwo tomanye gosieka eshow iga iga Okay. Ah, na mang'ana abere atato iga iga Eh. meye enka y'omogusii nero Kisii FM 94.1 omonche omotegereri tobase koenda atambe kiagera ng'a naki ekero otegererete enka y'omogusii apa ndo nyumbani. Nacherere rituko ri'egetinge, Nacherere rituko ri'egetinge, Nacherere gwasibirwe egetinge, Nacherere gwasibirwe egetinge, Nacherere abamura toitere nse, Nacherere abamura toita toitere nse, Nacherere abang'ina moiriate, Nacherere abang'ina moiriate, Nacherere abang'ina moiriate, Nacherere rituko buna rero. Obama Kubamba ne MC are naende ne MC egocha ya MC ase enyangi kwanya kwa MC ase enyangi eyemo alafu matuko abere atato igo igunga naki ase enyangi eri kwa MC ti eh, banto baria bachete bagatigana Ah, not of a case manyete abarende chinyangi nkobutoka chire isiko sana ase ah, naende onye rende nere yabutokire Ehe. kana sms tomanye online ng'aki aya ase na MC eti nere yabutokire but tindaigwa na nyangi ende na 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 MC ere yabutokire Ehe. eh many of them ah, chi- chiamenyire emiaka sana eh, and, and you know. Unless omonto aiche, unless omonto aiche ne nezawadi ebekire egento gete ng'a abanto aba baetane but you know ring'ana rigoteba naki, keria giancheranirwe nsa, Ehe, mpaka na igoro igoro. aria giancheranirwe, Ehe. you know, unless agent of doom atoke. Lakini rende, chinyangi chinyinge na MC ria all of them are working. Aha. Eh, gose aye kwaigure rende na MC ria abutokire, nabo ogontebia. Konya ko make any mistake ekero oko MC ande mono ase enyangi. Um, a mistake maybe o- ndatebe na nako make a mistake maybe gotaigwanana na abanto b'ekanisa because again you see nyangi nyangi tiga ngotebe ekeene Ehe. Masa- Masai umekuwa MC na unajua Yeah. egasi y'ekanisa agekorera ekanisa Yes. gotwachire reception Ehe. abanyene enyangi nabo batagete bagokigwa enchera bagotebeti Eh. tari buna abanto b'ekanisa bateba because ekanisa mbakora kobwatania enyangi ekanisa when you come to the reception Ehe. aria ase reception Ehe. na abanyene enyangi batagete okore buna bakoete egasi ere Yes. unaelewa Ehe. ake bono ekero goikera ng'a naende omorisia ngotenena are ase reception Eh. na egasi yaye erete ekanisa ng'a iga abwo gotera okwo ense ense koratiga you know at times omonyene enyangi nabo it happens eyio I Yeah, can tell true, you true. it has happened to Iko, me mara iko, mingi ehe. mpaka enyora ng'a omonyene enyangi nere ogotenena omotebi ng'a no this is my wedding Ehe. don't spoil this memory Ehe. Eh, so it happens Social media naki bagokonyora maybe oria otaete Ah. gokorigia naki agogamba So, naye. social media bonsi pi nabo inche rieta nerimo rioka mbwate korwa yaani kere platform ebe tiktok ebe Yes. rari naende mbuya mono because I've not been active so eh, mono ase tiktok Aha. but nimeanza kurusha content pale nipate kama makubamba roba mcu b a m b a roba r o b b a h Yes. Abwo nokonyora emitandao yonsi pi ekijamii and uh, kora aria onye gotagete gose ne enamba yane kobwata omoyega Aha. goika omanye ase ebio yane ase nare ndigete enamba Oho. Eh, so Aha. utaipata huko omonto tabasa gocha gokong'aina ng'a nache andete omoyega ng'a omo omo omoyega andete Ehe. because I know of people babere bagokora igo Aha. reach to me directly ontomere emessage inbox neba ntore friends I'll reply nkoe enamba enchera toranyare gokwana mbuya mono sana and I know ase baria motarabokia emeyega December eye iga amatuko ndoche Ehe. yaye diary naki ogoteba Mbokisha masiku kama ngapi ko siku ngapi ziko open kwa month ya December Ti- tindi sure ndoche ng'a twachire close to Ah, igo half, eh. igo eh, means like ng'a ah, igo ore booked December engima. December twesire koba booked fully Okay. so konye omonto nare esikari obwate omoyega ateme bono mapema Moyega Chingaki ore chitara- esigara. Bono, chingaki bono. chitara. Moyega ore Mamsi- booked. mamsi ntobwate gose ntobwate. Waba nomonto otaiyo. Omonto tokorigia. And by the way, you guys, you guys mnaongea kama mchezo i have people who are booked Eh. eh, ataranyora muntu Rituko riraika to be honest ataranyora. Kabisa. no aja ameniambia hiyo pesa nimekupea ni down payment Ah. siku nitakwambia ng'a chitariki gete nimbwate omoyega Ehe. you come kwaigure Eh. yani kuna watu wanaishi na hiyo imani that nitapata Ninyore mtu. omonto. Eye ni down payment gokomeka ogotebi ng'a ning'anchete amatera ao Eh. engaki ngocha gokorangeria Aha. tokwanere igoro ya payment yonsi lakini ase bono iga manya ng'a eye ni down payment nakwa Eh. neire emiaka ebere korwa bono iga Ndarigia You- omonto. you'll be there these things are happening out here and uh, mo- mong'anchere kongokora bro because Yes. I know chinsa chiabere chia Yeah. gosoka Ehe. ng'iraneri kera omonto ototegereire mbuya mono Yes. abanto bonsi babere bagonsupport isikari mbuya mono Ehe. we have a lot a lot of things lined up nimaete ng'a nakirire omwaka oyo ang'e omogima ntarasokia matero but I told you tintageti tintageti ngosokeria ogotera ogocha gotegerera amatuko abere gokogechi gotakande ngosokeria amatero ogotegerera for the longest time and so we have uh, a lot lined up for you tobwate ogotera na antivirus kore almost done it's a movie Yes. and and uh, ntobwate some other big projects coming up uh, abanto baramborire ng'aki ntarakora collab ende at least mwaro ogotera nakora omwaka one collab nakora na Robe Bundi Yes. and that guy tiga Nyasaye amosesenire because those are some of the people bambwatete ng'umbu among the highly yani abanto bang'akante chibesa chinyinge pi konda konde US Aha. Robe Bundi Aha. yes and uh, and uh, Chibesa eranga? ne chibesa chinyinge Chibesa chinyinge no ne chibesa ne chibesa nta- ntanya kobwata ase gig ya Kenya nonye eyemo Oh. so you can imagine Okay. yes so ne chibesa Eh. chinyinge finally Eh. ng'anchere because uh, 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 ngokora tore omoiga Yes. there's one young man Mhm. That I think I know mwarachezire omosiki oye. Yes. Lakini mtaniruhusu twabugirie ayane mono rero Ehe. ng'anchere tubugie ogotera kwa omomura oyo iga Ehe. and DJ Ehe. tafadhali kuna kijana sijui nimaete nabo mpaka motware ogotera kwaye Ehe. he's been an actor Ehe. but right now he's an artist Yes. He's one man ng'ise konyora enchera aranyare gokonya gose nyore omonto ore isiko aria ofilete ng'a nanyare gokonya omomura oyo iga Ehe. Gaki momura oyo akonywa asoke because he's the future ndatebe ase omoziki oye Aha. is the future of Gusii music Oho. akorokwa Ondande. Ah. Yes. If you have his music I'll, I'll, nitafurahi yani ikichezwa Sawa. nitafurahi ikichezwa. Sawa DJ, fanya kazi. Asante. Makumba mambo ya mona sogo Mbuya cha mono as a sana. studio. Ehe. Eh, nabona ne bado tukurangeri no yega ngaki yega yemeyega. Ehe. Naoni ntuga ya Kiss FM ekirenga kinomo yega. Lazima tukurangeri na. Asante, nashukuru sana. Nice one. Nashukuru. Oyo nondande Figa nuko freshi Lazima Nichanganya na kashike. hiyo figa fiti Nae baba yane Ae nae baba yane Figa nuko freshi Unanichanganya unanichanganya.